إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш, тӀаккха шуьга весет до аса баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций, баккъала АллахӀ Дела шех кхерчаьрций, дика хилчаьрций цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьехам бе, баккъала хьехамо ийман долуш болчу нахана пайда бо. Оцу АллахӀ Дала вовшийн пайденна хила долуш долу хӀума хьаха а деш, вовшийн вайна хеза хила долуш долу хӀуманех пайденна долчун тӀаьхьа доцучарех дойла вай. АллахӀ Дала Адам-пайхамар кхоьллина заман чохь, вайна ма-хаъара, Дала и кхоьллина хилча, цуьнан хӀума Ӏамо да-нана дац цуьнан, АллахӀ Дала: «وعلم آدم الأسماء كلها», аьлла. Адам-пайхамарна ша массо а хӀума Ӏамийра аьлла АллахӀ Дала. Тахана дуьнен чохь вай дахар ду, вай дахар дӀадоьдуш ду. Вайна ма-хаъара, дуьнен чу долуш долу бер цӀена ду, и бер даккха хила дезаш ду, и кхиа дезаш ду. Оцу берана хӀокху дуьнен чохь оьшуш хила долуш долу хӀума пайденна дерг, эхартахь цуьнан оьшуш хила долуш долу хӀума Ӏамадар дена а, нанна а тӀедиллина а ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шу хӀора стаг цхьацца хӀуманна тӀехь Ӏу ву шуна, шуьга хӀоранна шен Ӏуьналлех лаьцна хоттур ду шуна аьлла. Оцу вай куьйга кӀелахь болуш долу нахех коьртошех а жоп дала дезар долуш ду вай кхана леш къематан дийнахь. Йиша-ваша далахь, да-нана далахь, хӀусамнана ялахь, доьзал балахь. Уггар чӀогӀа вай тидам тӀебахийта безаш берг а, тӀейогӀуш йолу заман, тӀейогӀуш йолу заман кечам беш. Тахана шен хьал цхьана заман чохь ледара дӀадаханехь, шен хьал дика ца хиллехь, ша тӀаьхьа самаваьллехь, тӀейогӀуш болуш хьан кегийчарна, кхуьуш болчарна, уьш шуна ийман чохь хир бацара уьш, уьш шуна кегий болуш дийнахь ларлуш хир бацара уьш, уьш шуна кегий болуш дийнахь дин дойуш хир бацара уьш аьлла, аса тӀекхуьуш хила болуш болуш кегийчарна хаза нехан санна чӀогӀа само ян езаш ю вай. Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. ХӀай ийман диллина нах, боху Дала, аша шайн догӀмаш кӀелхьардаха, шайн доьзалийн догӀмаш кӀелхьардаха. Хьанах кӀелхьардаха боху АллахӀ Дала вайга уьш? Наран, цӀерах кӀелхьардаха боху. ЦӀе летар йолуш ю. Цхьана адамашех, цхьана цӀийнашех къематан дийнахь жоьжахати чохь цӀе латош шена, и дӀайолош йолу, охьайуьллуш йолу коьчал, цӀе латош йолу коьчал адамаш хир долуш ду. Хьайн дегӀ ма хилийталахь царна юкъахь, хьайн доьзалийн дегӀ ма хилийталахь царна юкъахь аьлла, АллахӀ Дала омар дина вайга. Вайна ма-хаъара, бер дуьнен чу даьлла заман чохь, и бер кхуьуш заман чохь, иза беран хӀумма а ца хаьа. И бер Ӏамош ду. И кхуьуш ду и бер. Бусалба динехь хила долуш долу хӀуманна Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга дина хила долуш долу весет: «مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء سبع سنين، واضربوهم عليها وهم أبناء عشر». Аша берашна ламаз Ӏамаделаш, 7 шо кхаьчча дуьйна дӀа. Аша 10 шо кхаьччул тӀаьхьа и ламаз бахьана долуш царна тоха а тохалуш аьлла. ХӀокху меттехь вай хаза нехан санна чӀогӀа само ян езаш, вай тидам тӀебахийта дезаш хьал ду. Вайна тӀедиллина декхар ду. Вай аса берана доккхучу заман чохь, аса берана Ӏамо дезаш ламаз ду, ламаз мел догӀуш долу хӀума а ду. Ламаз ца догӀуш долу мел долу хӀума а ду, аса берана билгалдан дезаш. Ламаз догӀуш дерг, ламаз ца догӀуш. Ай, вайна декъа хӀокхахь ламаз хьахадарх, вайна ма-хаъара и ламаз эрна деш ма даций, и ламаз эрна хила йиш йолуш ма даций, и ламаз хьала охьатаьӀар ма даций, и ламаз Далла муьтӀахь хилар, Далла герга вахар ма дай иза. И ламаз къобал хилийта хӀун лело деза? И ламаз маца къобал хуьлу, и ламаз маца къобал ца хуьлу бохуш, вай беран ламаз Ӏамош далахь, бисмал эттхьиг доцург вай дукха хӀума Ӏамо дезаш ду царна. Вай декъа бисмал эттхьиг Ӏамадарх чекхдолуш дац, декъа хьала охьатаьӀарх чекхдолуш дац. И берийн ламаз къобал хир долуш кепара кечдан дезаш ду. Ӏама муха де боху вайга Ӏамош шенахь? 7 шарера дуьйна дахьа само е боху. Ӏамадайта хӀума дӀадоладе цаьрга. 7 шо кхаьччул тӀаьхьа 10 шо кхаччалц къахьегийта цаьрга 3 шо хан елла. Кхаа шарехь а дегӀе марздалийта, дукха жима волу дела, дукха сих ца веш массо а хӀуманна тӀехь, дукха чӀогӀа а, чегӀа а ца веш, дукха Ӏуьйранна гӀитта а ца веш, хеца а вуьтуш, марзвеш, хеца а вуьтуш, марзвеш, 10 шо кхаччалц кхаа шарахь къахьега цу тӀехь боху. Кхо шо даьллачул тӀаьхьа, нагахь санна хила везаш кепара дӀахӀоьттина и вацахь, ян езаш кепара цо само йина яцахь, дан дезаш кепара ламаз и деш вацахь, цуьнан само и еш вацахь, 10 шо кхаьччул тӀаьхьа тоха а тоха цуьнан боху. ХӀунда боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза? Дера боху, и 10 шо кхаьччул тӀаьхьа тоьхха, вай оцу ламаза тӀехь иза бериг само яйтийта хӀума вай ца дахь, оцу берех цӀе яла хан герга йоьдуш ю. ЦӀе яла хан герга маца йоьдуш ю берех? ХӀинца вай массара хаза нехан санна чӀогӀа само ян езаш хӀума ду хӀара. Хьехам бечу заман чохь хьехам бан хала ду. ХӀунда аьлча хьехам беш верг, ша деш верг бен дийца йиш йолуш вац шариӀатехь дукха хьолехь. Ша ца деш верг нахе дийца йиш йолуш вац. ХӀокху тӀе хьала а ваьлла, сайгахь йоцуш йолу ледарлонаш шуьга со екъа йийца вер, со цкъа а тӀе хьала а вер вац. Сайгахь йолу ледарлонаш ю шуьга даима юьйцуш ерг. Сайн чохь дерг ду шуьга даима дуьйцуш дерг. Вай массеран ледарлонаш ю даима хьахош ерг. Хьала нисделла, таделла, чекхдаьлла, бусалба динехь нисвала везаш кепара ниса а велла беш болу хьехам балахьара, ас цкъа шуна хьехам бийр бацара. Сайн ледар хьал царна дуьйцу аса, айса масал оьцур дацара теша? Аша масал оьцур дацара теша аьлла. Вайна ма-хаъара, бер дуьнен чу даьллачу хенахь, берийн къа яздеш дац. Маца шо кхаччалц яздеш дац берийн къа? Маца шо кхаччалц яздеш яц берийн къа? Маца шо кхаьчча дуьйна дӀаяздеш ю беран къа? ГӀемет-хӀоттар олу вай цунах. Переходной возраст оьрсийн маттахь аьлча. Маца дуьйна дӀайолуш ю иза? Вай дукха болчу нахе ахь хаттахь, массара а 15 шо кхаьчча эр ду дукха болчара. 15 шо кхаьчча йолуш яц иза. 12 шо кхаьчча тӀера дуьйна дӀайолуш ю иза. Кхин хьалхе йолаелла а герга ду, кхин тӀаьхьа йолаелла а герга ду. Борша кӀантана, йоӀана дегӀахь хуьлуш болу хийцамаш бу уьш. Уьш хилар тера дӀайолуш ю и хан. Вай баккхийчеран олуш дешнаш дара, куьг шен коьрте кхочуш кхаьчча олий. И ма-дарра дийца нахана юкъахь тарлуш доцу дела, адам кхетар ала ма аьллехь. ХьанегӀера кӀант куьг коьрте кхочуш ваьлла аьлча, парз тӀедоьжна бохург ду цуьнан иза. Парз тӀедоьжна бохург хӀун ду? ХӀинццалц и хьан доьзалхочун къа дӀаяздеш ца хилла. Жима волчу хенахь беро пижа ботт а тарло, доьххиг да тарло, ледарлонаш я тарло. ДӀаяздеш дац и цуьнан. Маца дуьйна дӀаяздеш ю аьлча, хӀинца вай юкъара барам хьаэцча, 12 шо, 13 шо кхаьчча дӀаяздеш ю. Зудаберан дукха хьолехь 12 шо кхаьчча, божаберан дукха хьолехь 13 шо кхаьчча дуьйна къа дӀаяздеш ю царна. И шен доьзалхо везаш хила долуш долу да-нана, и шен доьзалхо баккъала Дала шена делла совгӀат хеташ хила долуш долу да-нана, дуьнен чохь шен доьзалхех пайда эца лууш, эхартахь шен доьзалех пайда эца лууш хила долуш долу да-нана, шен берийн 12-13 шо кхочучу хенахь, хаза нехан санна чӀогӀа самадала дезаш ду. Хаза нехан санна чӀогӀа гӀегӀане хила дезаш ду, хаза нехан санна чӀогӀа балехь хила дезаш ду, хаза нехан санна чохь церан тезет хӀотта дезаш ду. Вай Ӏадатехь берийн 15 шо кхаьчча молда а доьшуьйтий дӀадохуш долу хӀума хила дезаш дац. ХӀунда хила дезаш ду и хьал? Дера хила дезаш ду, тахана и хьан доьзалхо хьуна сил дукха везаш волу. Ахь чохь массо а хӀума мага а магуьйтуш, цо динниг мага а магуьйтуш, жима ву бохуш кхиъна хила волуш волу доьзалхо, къа дӀаязво цуьнан дӀадолош хилча, 12 шо кхаьчча, 13 шо кхаьчча дуьйна дӀа цуьнан къинош язъеш хилча, нагахь санна ахь ледарло йина и доьзалхо Ӏадвитинехь, 12-13 шо кхаьчча дуьйна дӀа цуьнан къинош дӀаязъеш ду, вай доьзалш мел бехар бу хаьий вайна? 19 шо кхаьчча белла мел дукха бераш ду вайна? 15 шо кхаьчча беллиш мел дукха бу вайна? 16 шо кхаьчча беллиш мел дукха бу вайна? И вай доьзалш 15 шо кхаьчча, 16 шо кхаьчча, 17 шо кхаьчча лахь, уьш ламаза тӀехь ледар балахь, кхидолу хӀуманна тӀехь ледар балахь, яьӀна тӀехь шорта декхарш долуш ма балийтина вай уьш. Шорта яьӀна тӀехь декхарш долуш вай балийтина уьш. Вай и жоьжахати чу теӀош берш хуьлуш ду уьш. Вай ян езаш кепара само ца йича. Вай лахара барамехь, массо а дена а, нанна а, вай само ян езаш хила долуш долу хӀума. Оцу берийн 12 шо кхаьчча, 13 шо кхаьчча цӀе йолуш ю царех. Маца йолуш ю царех цӀе? Ламаз деш дацахь, берех цӀе леташ ю. Пич-буч далахь, берех цӀе леташ ю. Вай царна Ӏамо дезаш хила долуш долу хӀума уггар хьалхарниг ламаз хьалоцур ду вай. Уггар коьрта ду и ламаз, дукха дуьйцуш ду вай и ламаз. Валлахи, биллахи, таллахи, ахь нагахь санна и бер балха хӀотто гӀерташ еш йолу харж, ахь иза бере дешийта гӀерташ еш йолу харж, ахь и бере будущее бохуш еш хила еш йолу харж, оцу бере 12 шо кхачале ламаз Ӏамош е. Оцу бере 12 шо кхачале Ӏамо ма-деззара цуьнга ламаз Ӏамадайта хьажахь. И ламаз Ӏамадар декхар хилча, цо муха доьшу, цо муха до, цо и лардо ца до, цо и лерина до ца до, хьала охьатаьӀар доцург ламаз тӀехь бер сацадехьа. Нагахь санна 12 шо, 13 шо кхаьччул тӀаьхьа дан хаа а хууш, дан хаа а хууш, бер ламаз деш дацахь, оцу шен берех цӀе латош дерг да-нана ду. Оцу дас, оцу нанас и бер шайна дукха деза бахахь, цуьнан 12 шо, 13 шо кхочучу хенахь, ламазах лаьцна экзамен елла хила дезаш ду цуьнан бер. Ламаз дан хууш хила дезаш ду цуьнан бер. ХӀунда аьлча ца дахь къа дӀаяздеш ма ду цуьнан. Хьуна дукха веза иза. ХӀинццалц цӀена кхиъна хьан и доьзалхо, малик дара иза хӀинццалц. Амма хӀинца цуьнан тептарш тӀе яздо дерг дийнахь, буса дӀаяздо долуш хӀумаш ма дай цуьнан хӀинца. Дийнахь, буса цуьнан дӀаяздо долуш хӀумаш хӀун хир ду хӀинца? КӀаро Ӏаьржа ма хилийти вай уьш? Бала ма хилийти вай, сингаттам ма хилийти вай? Цул тӀаьхьа ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа хьарам-хьанал. Хьарам-хьанал къастадан бер 12-13 шо кхачале Ӏамо дезаш ду. Бер 12-13 шо кхоччу хенахь и хьарам юкъара барамехь хӀун ду хаийта дезаш ду царна. ХӀо багахула чу оьцуш хила йолуш йолу хӀума, ахь хьан оьцуш хила йолуш йолу хӀума, ахь деш хила долуш долу хӀума, хьанал дацахь, хьан массо а хӀума эрна дуй хаа дезаш ду царна. Хьан дахар дерриге хьанал далахь, дахар ду хьан иза, хьанал дацахь, дахар дац хьуна хьан иза. Варлахь бохуш, и хьарам-хьанал хӀун ду, 12 шо кхачале хаийта дезаш ду. 13 шо кхачале хаийта дезаш ду царна. Оцу тӀехь общий урок чекхъяьлла, яза а дина, Ӏама а дина, хьуна цара экзамен яьлла чекхдаьлла хила дезаш ду, хьарам-хьанал тӀехь берийн 12-13 шо кхачале. Цул тӀаьхьа шайтӀанах лаьцна. ХӀун хаьа вай берашна, 12-13 шо кхачале беран? ШайтӀа уггар доккха мостагӀа ду вай. Дала Къуръан чохь: «إن الشيطان لكم عدو مبين فاتخذوه عدوا». И шайтӀа шуна мостагӀа ду, шуна и шайтӀанах мостагӀа лацалуш аьлла Дала омар дина вайга. И шайтӀанах мостагӀа лаца аьлла вайга омар дина хилча, вай и бер марздан дезаш ма дай, маца дуьйна марздан дезаш ду вай? 30 шо кхаьчча Ӏемар ду аьлла Ӏадита дезаш ма дац. 12 шо кхаьчча дуьйна дӀа шайтӀано эгӀа а деш, къинош ца лета дайтийта иза берига, шайтӀанах бер муха лардала деза, бер Ӏамийна хила дезаш ду вай. ШайтӀанийн мекарлонаш Ӏамийна хила езаш ю вай. ШайтӀа муха доцуш ду, улле муха догӀуш ду, хаа Ӏамийна ду вай царна. Хьо чу вогӀучу хенахь шайтӀа арахь муха дуьсуш ду, хьо чу вогӀучу хенахь шайтӀа чохь муха дуьсуш ду, Ӏамо дезаш ду вай царна. Ахь яа юучу хенахь хьоьца яа шайтӀано маца ю, маца ца ю, Ӏамо дезаш ду вай царна. Вай тахана жима само йина, вай и царна Ӏамош ца хилча, и шайтӀа ма дай, и вай доьзалхо вайгара воккхур верг. И доьзалхо хьуна дуьхьал воккхур верг. И хьан доьзалхо тилавар верг. И хьан доьзалхо хьо хуьлучул ца хила велира сан бохуш, и хьан доьзалхо хилар хьо дохко воккхур верг шайтӀа ма дай. И хилча тӀаккха, и хьан доьзалхо кечван ца веза цуьнан дуьхьал. ХӀара ду хьуна шайтӀа, шайтӀано хӀара леладо хьуна, шайтӀано иштта сихо яйта хьуна, шайтӀано хӀара дойту хьуна бохуш, чохь, юьртахь мел эгаш хила долуш долу хӀума, доьххиг, диканиг хьаха а деш, цуьнан мел кӀелхула и чекхдоккхуш, цуьнан Ӏийша а Ӏуьйша, беран дийцаш охьадилла хила дезаш ду. И бер новкъа ваккха кечвеш хила везаш ву. Цул тӀаьхьа пича боттар, гӀийбат дар, бухӀтан дар. Вай 12 шо кхаьчча берашка хьадийцал пича боттар хӀун ду? Хьадийцал гӀийбат дар хӀун ду? Хьадийцал бухӀтан дар хӀун ду аьлча, хьуна сочинение, изложение язйор йолуш хаа дезаш ду царна иза. Пича буттуш хила волуш волу стаг оцу хенахь дуьйна дӀа лар ца вахь. Вайна мел дукха кегийнаш бу, цхьана заман чохь дуьйна дӀа, жимош дуьйна дӀа дӀавала пича бутт, цуьнан дош бакъ дац бохуш, и жимош дуьйна дӀа дӀадолуш ду иза. И бераш шен накъосташна юкъахь бакъдерг дуьйцу ца дуьйцу, цо пича бутт ца бутт бохуш, цуьнан тӀаьхьа а хьоьжуш, лардеш, и пича боттар мел доккха къа ду, пича буттуш верг Далла а ца веза, пича буттуш верг бусалба динехь а вац, пича буттуш верг нахана а ца веза, пича буттуш волчо шена тӀе сиза хьокхуш ду бохуш, и лерга мехий дех-дех, шайна мел чӀогӀа зе хуьлуш делахь, и пича ботта ца даьхьча хьола тӀе даккха дезаш ду вай и бер. И пича ботта ца даьхьча до хьола тӀе даккха дезаш ду вай. Вайна хаьа, жима волчу хенахь бер ву, цхьа ша дина долу доьххига гуч ца даккха, пича бутт хаьа вайна. Амма и 12-13 шо кхаччал тӀаьхьа и ботта ца баьхьча кепара даккха дезаш ду-кх вай иза. И ма-дарра хӀума дӀаала дезаш хьола тӀе даккха дезаш ду-кх вай уьш. Нагахь санна вай кархдалахьа, тӀаккха вай воспитание чекхйолуш ю нормально. Нагахь санна вай и кархдолуш дацахьа, вай воспитание йоьхйо. Цул тӀаьхьа гӀийбат дар, бухӀтан дар. ГӀийбат дар хӀун ду? Вайна юкъахь къаьсттина хӀинца вайна хӀо чохь долуш долу нахана юкъахь, хӀинца вайна юкъахьа, суна схьахетарехь уггар доккха къахеташ долу хӀума ду гӀийбат. Тахана вай дерриге а ма ламаз деш ду вай, марханаш кхобуш ду вай, цхьацца Ӏибадаташ тӀехь къахьоьгуш ду вай, веллиг дӀавуш ду, вон диканехь ду вай, вай гергахьа, вай хьекъал царний, уггар дика нах бу хӀо чохь берш хӀо юртахь. Уггар дика нах бу. Вайна юкъахьа даккхий къинош Дала мукъалахь хир дац аьлла хета суна. Делахь вай массара а ледарло еш дерг хӀун ду, даккхий къинош шех долуш, гӀийбат ду-кх. Ахь, я АллахӀ, гечдехьа суна аьлча, гечдеш ма дац Дала иза гӀийбатан. Тахана Ахьмадина, Мухьаммадина, Хьасан, Сулайман ас дийцина долу хабарш, цуьнан хаа а ца хууш, цуьнан букъ тӀехь ас дийцина долу хабарш, кханалерчу къематан денахь сан дика хилла йолуш Ӏамал-Ӏибадат суна тӀера хьа а эцна Ӏамал-Ӏибадат, цуьнан дӀаяллалц гечдеш дац цуьнан. Даккхий къиношех лоруш ду уьш, и гӀийбат. ХӀунда аьлча ахь тоба дича хьуна гечдеш долуш дерг дерриге даккхийчарех ду. Тоба дича гечдеш деш ду цхьадерш даккхийчарех. Ну, хӀара нехан хьакъ ду хӀара. ХӀо тӀаьхьа хаза нехан санна самаваъ, и бер муха Ӏамор дац вай? Оцуьнан гӀийбат гӀийбат ду, бухӀтан дукха долу бераш хӀинца бох хьала ваха болу дера цара муха бу теша аьлла, ас дерг ду олу, и гӀийбат хӀун ду ца хаьа. Ала мегаш ма дац, ма ала аьлча, ас дерг ма ду олуш дерг доцург ма дац. И доцург аьлча бухӀтан дуй, и дерг аьлча гӀийбат дуй ца хаьа. ТӀаккха воспитание нийса ца хилар ма дай иза. Цул тӀаьхьа ялсамани жоьжахати тӀе. Ялсамани жоьжахати тӀе берана еза теша? Ялсамани еза, иза ялсамани йоьдуш волу хӀумаш леладайта бер 13 шарахь Ӏамо дезаш ду. Жоьжахати тӀе хӀун ю? Жоьжахати тӀе воьдург мила ву? Ялсамани воьдург мила ву бохуш, оцу ялсамани жоьжахати тӀехь лаьтта дарс беро 12-13 шо кхаьчча хьаэца хила дезаш ду. Ихлас, рияъ хӀун ду? Вайна чӀогӀа оьшуш хила долуш долу хӀума ду аьлла. Ихласа баккъала Делан дуьхьа Ӏибадат дар ду. Хьо кхета а кхетта, хьо сама а ваьлла а, хьоьца накъост вара аьлла, Делахь хьенегӀан хазахетар дац аьлла, Делахь хьайна вогӀу со аьлла, цхьаьллиг цхьа хӀума а юкъахь а доцуш, Делан йишин юьхь дуьхьа, Делан дуьхьа цӀена Ӏибадат дар ду. Оцу хӀуманна и бераш марздар. Оцу хӀуманна и бераш марздар. СагӀина хӀума луш хилча, кхин хӀума луш хилча, рияъ хӀун ду? Хьуна чудогӀуш долу ас со ду иза. Цхьаьна гайтийтар дуьхьий, цхьаьна дика кӀант ву алийтар дуьхьий, цхьаьна иштта ду алийтар дуьхьий, Делан дуьхьа дерг, рияъан дерг къаста а деш, Ӏамийна хила дезаш ду и бераш, 12-13 шо кхачале. Цул тӀаьхьа азкараш, Ӏуьйранна, суьйранна долу азкараш, вай тӀехь ледарло еш долу азкараш, Ӏеламнах, шайхул-исламс, Ӏуьйра ламазан ша хьалагӀаьттинчул тӀаьхьа, ша Ӏуьйра ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа, пайхамар Ӏуьйранна доккхуш хила долуш долу вирд цуьнан азкараш ша деш ваьлча, хӀинца сан герз соьгахь ду-кх олуш хилла. Суьйранна ша и азкараш деш ваьлча, хӀинца сан герз соьгахь ду-кх олуш хилла. Хьо цуьнан ойла волавелча, хьан де дӀадолуш ду хьан. Оцу денахь хьуна хаза нехан санна боккхачу белхан юкъа волуш ву хьо. ШайтӀа ду хьуна тӀаьхьадаьлла, хьо тила ван гӀерташ. БӀаьрг лацар ду шариӀатехь, хьагӀ бо ду шариӀатехь, газбучар лелош болу нах бу шариӀатехь. Массо а агӀо хьуна тӀедетталур дан там болуш зенаш ду. Зулам деш болчу нахана уллехь нисбелла хьан бехк болуш зулам хила йиш йолуш ду хьуна, хӀуъу хила йиш йолуш ду хьуна. Оцу Ӏуьйранна долу азкаршехь, оцу хӀумашехь массо а хӀуманехь хьо ларве болуш Деле доьхуш долу азкарш ду уьш. Уьш ахь дешша, хьан карахь герз долуш, тӀем тӀе воьду, карахь герз а доцуш? Ца воьду. ТӀем тӀе воьдуш волу стаге карахь герз хуьлу. И шен карахь герз дерг, ша тӀем тӀе воьдуш ву, шегахь герз а ду боху хилла цуьнан, де долош шена ша и азкарш дешша. Иза буьйсанна а ду. Буьйсанна, берана, шайтӀанаш арадолу хан ю, маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа шайн бераш чу дига аьлла вайга пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Чу дига и бераш, арахь ма дитта и бераш аьлла вайга. ШайтӀанаш марш бойтӀа хан ю буьйсанна. И шайтӀанах ларда, кхидолу хӀуманех ларда, и азкарш санна Ӏамийна хила дезаш дац вай уьш? Оцу бере герз делла хила дезаш дац вай, шайтӀан дуьхьал тоха, до бӀаьрг лоцучун дуьхьа, до хьагӀ бода лелош волчун дуьхьала, кхечарна дуьхьала, и герз хила дезаш ду вайгахь. Вай уьш Ӏамийна хила безаш бу. Цундела и сийлахь долуш долу, и доккха хила долуш долу бусулбанех герз, вай и 12-13 шо кхачале берана Ӏамийна хила дезаш ду. Цул тӀаьхьа нана йоккха бомба ю. Нана йоккха бомба ю Къуръан деша хаар. Цул доккха совгӀат да доцуш. Нагахь санна цӀа чохь Къуръан деша цхьа хууш, цхьа стаг вацахь, и цӀа делла цӀа ду. И дан цӀа делла Ӏеламнаха шу чохь Къуръан деша стаг ву аьлла хоттуш хилла. Да Къуръан деша хаьий шуна, ца хаьа аьлча, хьан нанна хууш хир ду шу, ца хаьа. Ва тӀаккха бере хаьий, ца хаьа аьлча, вай, олуш хилла цара. Ва цхьанне ца хаьа шуна чохь Къуръан деша, ца хаьа аьлча, делла цӀа ду-кх шу цӀа олуш хилла. Ва Къуръан деша а ца хууш, цхьана заман чохь баккхийчо ледарло йинехь, тӀаккха кегийчаьрга ма яйти вай и ледарло. Шен дуьнен чохь 50 шарахь муха вехар ву стаг Къуръан деша а ца Ӏамош? МаьӀна ма Ӏамадайтахь, деша муха Ӏамадан мегар ма ду. Тахана доккха герз ду и Къуръан. Хаза нехан санна доккха герз ду и Къуръан. Массо а вочу хӀуманехь хьо ларвеш герз ду и Къуръан. Хьан дуьнен чохь цо лаьцна хила долуш долу куьг а, не то хьо веллачу хенахь, хьо лечу заман чохь, хьо каш чохь волу заман чохь, кхана махьшар майданехь, даже хьо ялсамани чу кхаьччи, хьо хьалавозур волуш ду и Къуръан. Хьан тахана лаьцна хила долуш долу куьг а, ялсамани чу кхаьччи дӀахоьцуш дац цо. Ялсамани чохь хьалавозош ву цо хьо. Оццул доккха беркат ду и Къуръан. Вай муха дуьту вай тахана и бераш, и Къуръан деша а ца хууш? Цул тӀаьхьа иттибаӀу сунна, пайхамарна тӀаьхьадазар. ХӀора денахь самадовлуш ду, хӀора денахь дӀадуьйш ду, арадовлуш ду. Вай 12-13 шо кхаьчча хенахь, цхьа гӀеххьа юкъабеттар барам оцу берана а, дахарехь цо даима лелош долу хӀумнаш Ӏамийна хила дезаш ду вай. Цхьана денахь вай хӀумнаш Ӏамадан хала хир ма дай, хӀорш дӀа а яздеш, Ӏуьйранна самаваьллачу хенахь хӀара алалахь бохуш, Ӏуьйранна самаваьллачу хенахь хӀара делахь бохуш, цхьана кӀирнахь цхьа хӀума Ӏамадайта. ШолгӀа кӀирнахь тӀе хӀума юхучу хенахь хӀара алалахь, тӀера дӀайоккхучу хенахь хӀара алалахь, чуьра араволучу хенахь хӀара алалахь, чу вогӀучу хенахь хӀара алалахь. бохуш, оцу берана пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна хила долуш долу хӀума даима леладайта дезаш ду. Тахана дукха нах хир бу шуна юкъахь квартирашкахь Ӏаш, масалан, ступенькаш ю квартирашкахь хьалаволуш, охьаволуш. Суннат ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалаволуш «Аллаху акбар» ала аьлла пайхамар. Чу вуссучу «СубхьаналлахӀ» ала аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И ца хезна нах мел дукха хуьлу дӀахаьтта волавелча. Хьо хӀуманна охьа, лифт охьа хьалавоьдуш хилийла хьо, лифт охьа чу вогӀуш хилийла хьо, бен дац «Аллаху акбар» хьалаволуш, чу вуссучу «СубхьаналлахӀ» алар. Суннат ду. Дахар ма ду и вай. Хьан чаккхе хьан дахарех тера хир йолуш ю. Хьан чаккхенахь тера къематдийнахь дерг хир долуш ду. Хьо хӀун деш ву? Мича хенахь валар тӀедайа йиш йолуш ду. И суннат тӀехь долуш долу хӀумаш ахь лелош хилча, хьо суннат тӀехь волуш веллиг хуьлуш ву хьо. Мича хенахь йогӀуш лаьцна тӀулг коьрта кхетта хьо леш валахь, хьан новкъахула вогӀучу хенахь, хьан аравалар Делан дуьхьа хиллехь, хьан волавалар Делан дуьхьа хиллехь, хьан дуьхьал кхеттачуьнга салам далар хиллехь, кхидолу суннат тӀехь долуш долу хӀумаш хьан лардеш ву, хьан вогӀуш валахь, хьо шариӀатехь бан безаш кепара некъ беш ву хьо. Цундела бераш оцу хӀуманна Ӏамо ца деза вай. ВаллахӀи, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хьадис ду-кх: «تحترقون، تحترقون», бохуш, цӀе елира шух, цӀе елира шух бохуш, Ӏуьйра ламазе догӀу шу, дӀайоьу аша и цӀе. Юха цӀе елира шух, цӀе елира шух, делкъа ламазе догӀу шу, дӀайиъ аша и цӀе бохуш, хьадис ду. ЦӀе леташ ю адамех. И цӀе тахана оцу берашех 12-13 шо кхаьчча ламаз деш бацахь, царах цӀе леташ ю, хьарам-хьанал къасталуш бацахь, царах цӀе леташ ю, шайтӀанах ларбала хууш бацахь, царах цӀе леташ ю, пич-буч гӀийбат деш балахь, царах цӀе леташ ю, даккхий кегий къинош къастош уьш хууш бацахь, царах ларлуш бацахь, царах цӀе леташ ю. Нагахь санна ихлас, рияъ цара лардеш дацахь, царах цӀе леташ ю. Ӏуьйранна, суьйранна азкараш уьш лардеш бацахь, царах цӀе леташ ю. Къуръан деша хууш бацахь, царах цӀе леташ ю. Ца латийта къахьега дезаш ма дай вай. И ца латийта оцу хенахь кечбаха безаш бу вайша. ХӀинца вай дукхахьолехь, вайга далур дерг хӀун дара вайга? КӀирнах цхьа де. КӀирнах цхьа де шен доьзалца, хӀо агӀо хӀусамнана охьахаийна, хӀо агӀо доьзал охьахаийна, тетрадь, ручка хьаэцна, нийса цхьа сахьт. КӀирнах, денахь 24 сахьт ду, кӀирнах а цхьа де лаца а лаьцна, оцу цхьана денахь шен доьзалца охьа а хиъна, цхьа де шен семьяхь шен доьзалца динехь долуш долу хӀумаш дуьйцуш. ХӀун Ӏамийна вайна, хӀун хаьа вайна, хӀун хезна вайна бохуш а, ламаз хилийла иза, кхидерг хилийла иза, муьлххачу хӀуманна, хӀокху хӀуманна тӀехь само яйтийта шегий, шен доьзалегий гӀертийта, кӀирнах цхьа сахьт даккха хьовсий вай, оцу доьзалца, тӀаккха цхьа жима пайда хила там бара вайна. Оцу АллахӀ Дала ваьш ларлуш, и доьзалш ларбечарах дойла вай. Оцу АллахӀ Дала и доьзал бахьана долуш дуьнен чохь, кхана лерчу къематдийнахь пайда оьцучарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.